Attention to all viewers. Welcome to my channel. First thing first is the weather report, right? It is sunny on the morning, but the afternoon there's cloudy and some rain, and then on the evening it's cloudy because after rain effect, and I didn't see any rainbow. So because it is not my day, because there's a lot of things going on during that, so no rainbow equal to bad day. Not really bad, it's normal things, normal mistake that shouldn't happen. So let's jump into the game. Okay, I brought up orange. I think the same kind of yesterday. So we're gonna continue the Chlorine story quests. We're gonna go meet maybe the evil sorcerer. Before I'm gonna do that, I'm gonna beat up old boss here, the Swanee, and then do the resin on the domain and go to the serenity pod and do the decommission. I don't know, it's gonna take a while, so let's go. That's not the feedback things, I do it later. Never, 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 ever. So I never thought that I could walk through this fire. Hey. So that means I cannot fight another one.
So it's the domain. I never thought that I will need this school here. At least I can restock my carrot seed. My destiny. There is no turning back when your heart's under attack. I'm gonna give everything I have. This is my destiny. I will never say never. Never, never, never say. I will fight this forever. I'll make it right. Whenever you knock me down, I will not stay on the ground. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up, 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 up. Never say never, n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 ever say never. Oh, I never thought that I could walk through fire. I never thought that I could be. Back. When your heart's in third attack, wanna give every day I have. This is my destiny. I will never say never, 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 never say ever. I will fight this forever, then make it right. Whenever you knock me down, I'll stay on the ground. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up, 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 up. Never say never. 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 これこそが知恵の伝道。やっ。No turning back when your heart's under attack. Gonna give everything I have. My destiny. I will never say never. Never, never, never say. I will fight this forever. Oh, make it right. Whenever you knock me down, I will stay on the ground. Pick it up, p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 op, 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 pop. Never say never. There is no turning back. Your heart's under attack. I'm gonna give it to you now. オラオラ
裁きのいかず。You're right. So I have extra 10 for resin. この導点も華やいで。Really, I only have 180, and now I have 190 resin each day because yesterday it doesn't go with my usual plan. So I have 190. Pick it up.Pick it up, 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 up. First thing, never. Why so many people join here? Why do I not get red furniture? Shoot.No turn back when your heart's under attack. Gonna give everything I have. 同点についてのご質問。This is my destiny. Never say never, never, never say the fight is for her. And make it right. Whenever you knock me down, I will stay on the ground.One over there, one, two up there, and the last one should be down there. Okay. One underwater, and the other is on the land. Let's go! Yep, yep.
there's another stage there that doesn't have anything anymore. Where is he? Why is here usually? Is it over here? Oh, there is a. Ah, okay. Oh, yeah, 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 it's here, it's here. Christopher, fly, fly, fly. Who is Christopher?
The proxy, huh? I want to heal. I want to heal. Let me heal something real. Potato, Macarena, Potato. Ocarina series. For the next space, she queen. So I'm gonna mute. Gonna see you guys at the end of this story. Yeah, where are you right now? やがてあなたたちは教会の近くへとやってきた。周囲に漂う不吉な気配が敵がすぐ近くにいることを示していた。なんか本当にそんな気配がしてきたぞ。一体どうやって演出したんだ。そして決戦の時が来た。さあ行こう。フロリアン、待って。どうしました？外で待っていろ。ソウルドリンカーは一度あなたの意識に侵入したことがある。再び侵入して体を操ることはたやすいはずだ。それに奴の本体に近いところで侵入されれば体にどんな異変が起こるかわからない。だからこそ私は行かなければなりません。先頭に立たせてください。もしかして。はい、奴を私の体の中に引き寄せます。危険すぎる。最悪の場合あなたを殺さないといけない。分かっているのか。十分承知しています。でもそれであなたたちのターゲットも明確になります。奴は操りやすい体から簡単に逃げたりはしないはずですから。
あなたも仲間たちが取り憑かれる心配をせずに済みます。クロリンデさん、私と違ってあなたは強くてまっすぐなファントムハンターです。自分が犯した過ちはきっちり償わせていただきます。というよりそうしないと気が済まないのです。私自身の誇りのためにあなたに決闘を申し込んだと思っていただけませんか。手加減は一切必要ありませんから。わかった、フロリアン。決闘代理人の名のもとに決闘の申し込みを受け入れよう。あなたに敬意を表する。ありがとうございます。さて本題に入ろうか。ファントムハンターの剣先に震える魔物の集体を再びさらけ出してやろう。倒せない魔物などいない。その時ファントムハンターの宝に秘められた力が手の中に集まり始めた。宝？もしかして鍵は歴代ファントムハンターの名前よ。でもどうすれば。パイモン、忘れたのかい、僕たちの切り札の技能。彼らは名乗りも求めないが人々の召喚には必ず応える。ファントムハンターウォルト、変幻自在なマジシャン、幻影両団の処刑人よ、姿を現せ。わ、え、ファントムハンターエスト、黄金の意志の継承者、暗影両団の審判官よ、僕の召喚に応じよ。ペトロニラ、秩序と正義の守護者、一番敬愛するファントムハンター、親友を助けてくれて、大切な友情を与えてくれてありがとう。お願い、私に力を貸して。我らファントムハンター召喚に応じよう。魔物が倒され、魔法使いも討伐された。その後王都に再び平和な日々が訪れた。心を支配されていた臣下たちは己の犯した過ちを知った。国を救った英雄である彼らの名前を覚えている者もいれば、何も知らず生き続ける者もいる。これが不穏な影を追いかけ
蹴散らし狩り尽くす。ファントムハンターの物語だ。人々の記憶にとどまろうととどまらなかろうと、彼らはこの町を守り、人々の暮らしを守り続けている。ふう、おしまいかい。素晴らしい結末でしたね。素晴らしいストーリーだったよ。最初はありふれた冒険物語だと思っていたけど、ストーリーが進むにつれ、構成や細部にこだわっている感じが伝わってきた。特に最後の決戦のシーンは本当にリアルだった。うん、そうだね。宝物庫で手に入れた武器にあんな効果があるなんて思いもしなかった。そうそう、手に持った武器が輝き出した時は本当にびっくりしたよ。でもじっくり観察してみたけど、もう二度と光らなかった。あ、武器も小道具だから後で回収するんだろ。ここに置いとくよ。フリーナ様、楽しんでいただけましたか？うん、楽しかった。またこういうテトシアをやる時があればぜひ僕も呼んでくれ。もちろんです。では僕は先に失礼するね。帰りながら物語の余韻を楽しもうっと。フロリアンが目を覚ましたら代わりによろしく伝えておいてくれ。よっぽど疲れているんだろうな、こんなに眠り込んでしまうなんて。そうですね、相当疲れていたのでしょう。ではみんな、また会おう。もう聞いていいよね？うん、いいと思うよ。一体どういうこと？気づいていたのか。洞窟で目を閉じろって言われたシーンなんて気づかないでいる方が難しいよ。聞きたいところをぐっとこらえたのよ。クロリンでは何事もなかったかのように振る舞ってたし、フリーだったら全然気づいてないみたいだったし。幻想を壊したくないって気持ちはみんな同じだったみたいだね。ん？一体何の話だ？え？パイモンも気づいてなかったの？ごめんごめん、今からでも耳を塞いでて。いや、私が塞いであげる。後の祭りだと思うけどね。え？ってことはさっきまでの出来事はシナリオじゃなかったってことか？最初から普通のテトシアとは違ったと言った方がいいかな。なんだ、騒がしいな。頭が痛い。おい、早く起きろよ。一体どういうことなんだ？ゆすらないでください、頭が。おいらの聞き間違いじゃないよな。シナリオの後半はお前たちが即席で作ったものってことか？嘘をつかれたのはムカつくけど、フロリアンの創作力もクロリンでの臨機応変な対応もすごかったぞ。ステージの上で道具を忘れたことに気づいて、その場で素晴らしいマジックを考えて披露するマジシャンみたいだね。そんな怪しい宝物庫だって分かってたら、オイラ怖くてとっくに逃げてたかもしれないぞ。恐れるに足りない。クロリンデにとっての恐れるに足りない場面は他の人からしたら度肝を抜かれるほどなんだってば。私は慣れてしまったのかもな。クロリンデの毎日ってどれだけ刺激に満ちてるんだよ。だからゲームマスターをやってる時もいろんなシチュエーションに対応できたんだな。フロリア、あなたのことだが。弁明するつもりはありません。今すぐ警察隊のところに行って自分の罪を告げ、処罰を受けます。私に言わせればあなたはもう十分処罰を受けている。え？最初こそ理に目がくらんでいたようだが、最終決戦の時あなたは行動をもって自らのファントムハンターとしての資格を証明した。
あなたがファントムハンターとしての役目を果たし続けることが、この町のためになるのではないだろうか。しかし、無論、鍵を持って二人のファントムハンターを訪ね、きちんと謝罪した上で、相手の提示した条件にも応じてもらう。はい。しかし他のことについては、私との決闘で、あなたはすでに自分自身の誇りを見せてくれた。では、仰せの通りに。今から2本の鍵を返しに行ってきます。改めて皆さんにお礼を言わせてください。私にもう一度チャンスをくれた皆さんの期待を絶対に裏切らないことを、ファントムハンターの名において誓います。それではまたお会いしましょう。ところで、洞窟の宝はどうするつもりだい？現状復帰だ。本当にそれでいいのか？町のみんなに解放して、ファントムハンターのことを知ってもらったりしなくていいのかよ。ああ、それがファントムハンターたちの選んだ道だ。私も同じだ。これからも決闘代理人として役目を果たしていきたいと思っている。ファントムハンターという身分を人々に覚えておいてほしいとは思っていない。魔術師の道とはだいぶ違うけど、クロリンデさんの決定には敬意を表するよ。あれ、そういえば最後戦った時武器が光っただろ。演出じゃなかったんなら一体なんで光ったんだ。過去にファントムハンターは武器に魔物を制圧するための術式を施していた。魔物を感知すると光るようになっている。ああ、だからあいつの動きを抑えることができたのね。私、本当に召喚が成功したのかと思っちゃった。成功した部分もあると言えるかもしれない。ん？というと？おそらく封印されていたソウルドリンカーは例のファントムハンターたちと同じ時代を生きていたんだろう。皆が名を唱えたファントムハンターたちは、かつて奴の同胞を数えきれないほど買った最も勇敢な狩人たちだ。名を聞いた時、奴は明らかにおじけづいていた。名前にはそんな力もあるんだな。ナビア、先ほど召喚した時に唱えていたのは。お？ああ、あれは私の本心。ああ、いや、だからその、本心を言ったってお芝居よ。お願い聞き流して。蒸し返さないでよ、恥ずかしい。ありがとう。まあ、あんたと私の仲だしね。その話はおしまい。私先に行くから、ちゃんとついてきてよね。わあ、逃げちゃったぞ。じゃあ僕もそろそろ失礼するよ。今日は収穫が盛りだくさんだったな。帰ったら素敵な物語をみんなに聞かせてあげないと。一晩中語れそうだよ。うん、また会おう。旅人、もし誰もあなたの名前を覚えていなくても、誰もあなたの旅のことを語らなくても、その旅には意味があると思うか？たとえ誰一人覚えていてくれなくても、仲間と過ごした時間、そして一緒に描く未来に意味がある。いい答えだ。覚えておこう。私は、その質問に、ファントムハンターは答えなかった。今宵の静寂は、答えの代わりになるだろうか。
Oh, that's all. Such a nice. We got to see a smart red hunter, or they call it phantom something. Potent chamber tree. Got a cool fighting scene. Even though it's only short. But still cool. This is what I call a character story quest. You got to learn the childhood of Florian. And the path that she take, becoming the phantom hunter. And becoming a champion duelist. 浮世の風景は幾千年も変わらないというのに、人の世とはこうも白露と泡のように儚い。Maybe after her master left her at Monte, after she met with Navia, becoming best friend. Overall, it's a nice story. We learn more about Florin. Even though we just role playing something.What to do next? Got like 2 weeks more. Next week is the last week for chlorine. Banner. And then the next week is a new banner on Wednesday, I think.Last time I go to Sumeru, right? This place is on. What is this? Why did I pin there?違法行為はしないように。他に何か言っておくことはあったか。ああ、違法行為はやめておいてくれ。
than eating my orange. 執務室でペットを飼おうかと考えたことがあったが、日差しすら届かない場所で暮らすなんて、犬や猫がかわいそうすぎると思ってやめたんだ。Interesting. Why I didn't put the name? It's a world quest. この正体。ネタとかある？
く丸見えね。ポーズお願いします。逃げ道はありません。ほほう、鍵がついてなかったのか。都合が良かったな。俺の背中にメルジーヌが書いたステッカーが貼ってあったら剥がしてくれるかい？ん？
Where is it? Why not? Some rock. Yeah, this could be great.主なき者、公に帰すべし。でも最初からここには何もなかっただろ。Take the crystal pie. Good. Let's bring you to another. 公に帰すべし。We got two of them. でも最初からここには何もなかった。だろ？執務室でペットを飼おうかと考えたことがあったが、日差しすら届かない場所で暮らすなんて。犬や猫がかわいそうすぎると思ってやめたんだ。手をつなぎましょう。はい、チーズ。どれよ。主なき者、公に帰すべし。でも最初からここには何もなかった。だろ？鍵がついてなかったのか。都合が良かったな。Bring me to another chest.
鍵がついてなかったのか。Why is that Oasis? 都合が良かったね。あいら。スレモノは必ず全部丸見えね。裁きの雷。さあ、どこに隠れる？それ。スレモノ。下がる。どれよ。オラオラ。捕獲官この身、吹雪特化せ。とりあえずしまっておこう。いつか役に立つさ。主なき者を公に帰すべし。でも最初からここには何もなかった。だろ。テッ！ああ。見切りました。No swim. Okay, sorry. Pose, お願いします。さあ、いや、オラオラ、いや、うわ、どうよ。No idea.とりあえずしまっておこう。いつか役に立つさ。That's all for today. Thank you all guys for joining my stream. And I hope to see you guys tomorrow at the same time at the same place. If you have some free time, you can rewatch my recorded live stream on my Twitch or my YouTube channel. Yes, that is all for today. So stay safe, stay healthy, and get vaccinated guys. Peace out. Have a good day and...Bye bye! It's good that all the members protect Furina. She just go with the flow. She doesn't even know anything. Okay, see ya!